Banyak jagoan belum kecil mati pe burung. Oh, burung apaan nih? Sendalnya. Sendalnya. Nih lu lihat gua gerakin pukulan asal-asalan. Banyak jagoan gua kecil mati pelan-pelan. Burung matinya pelan-pelan. Bunyi. Oh. Tuh bang, jagoan Bang Adi biar kata pinter main gila, tapi EQ-nya tinggi, intelektualnya cakep. Kalau ada di tingkat Tuhan bohong. Iya. Cuma ada yang salah. Oh, yang lain benar semua. Yang 9 ada ini. Iya. Makanya nilainya 0. Itu baru tarungnya ntar goloknya. Waduh. Jadi syaratnya mesti berkelahi kalau mau dapetin anak perawan sini. Berkelahi sebagai simbol keberanian, Bang. Baik kalau begitu, Bang. Bintang Sawan Awan ituin 1001. Berarti banyak abang di sini punya jagoan. Nih jagoan Bang Wendy yang bakal ngadepin satu persatu. Oh, ya. Gua punya jagoan. Sintek. Oh, namanya. Kasih tahu ini apa? Katanya gitu. Namanya ini kagak ngerti nih ngomong apaan. Tuh. Jadi jangan Bang Willy asli dari Padang diambil bukan bawa kemari. Ini dia. Iya, tadi ada gede. Hah? Dibongkar namanya jadi kecil. Tuh. Ini kan jalan yang gua sih, Bang. Ini jago bukan cuma jago, Bang. Bukan cuma jago silat. Jadi maaf sekolah 6 tahun, SD ini 2 tahun udah rapi. Makin pinternya naiknya udah terus 2 kali-kali. Nggak ada biayanya diberhentiin sama gurunya. Sebutin sekolah namanya. Oh, ini sekolah. Oh, Iya. Ini anak kecil makannya ukuran apa? Aku sering di sini. Di siapa? Di mana aja? Di siapa katanya pada soek di bawah. Ini Bang Wendy iseng banget ya, yang mau nikah, ponakan mau diadu. Bang, Mana lagi jagoannya keluarin gua kagak takut. Gue jagoannya. Waduh, jadi lu jagoannya lu talang air lawan gue. Bang, abang dengerin Bang, doa kayu jati jatuh di siapun. Ini hari abang bergerak mati, nggak bergerak mampu. Maksud gua ngambang dong. Bang, lu dengerin. Pulang kenal semudi tigon, pulangnya makan kuaci. Lo nggak makan jagoan muka lo kayak patat pagi, buset. Bang, kenapa bunga Betawi? Tempat orang mencari makan. Nih, hari gua berantem sama orang kagak bakal lari sebelum gua kecil itu sobat berantakan. Waduh, jus gue berantakan, Bang, Bang. Bang, lu dengerin dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Nyari lo bener-bener cinta, kita buktiin siapa yang bakal mati. Waduh. Jagoan abang kebangetan, khusus jagoan babe hati di kejagoan. Tapi tenang, kalau berkumpul dia berantakan, bohong nggak bikin. Oh, abang dokter. Hah? Abang dokter. Kenapa, Bang? Lah, Bang Wendy yang mau nikahan yang pada berantem. Ini di sini yang memang kopi ini orang dia. Kalau begini. Emang ini bisa? Iya. Ya, bawa tentu berantem ada duitnya. Mukanya ini kopi kerjanya ini jadi begini nih. Oh. Ini kalau zaman Bang Wendy kalah gimana? Kurang lagi, Bang, beneran dihukum yang benar. Waduh, jangan sampai kalah, Bang. Boleh gue diambil. Oh. Wendy, biar jagoannya menang pembacaan. Pembacaan lupa, apa enggak? Lupa juga nggak apa-apa. Jangan bebeneran, bayaran lu kamu. Ya aja. Oh, bayarannya sama dia. Kamu. Kata kok lu. Mati lu. Wow. Kenapa? Anak yatim. Anak yatim. Anak yatim mau kemari. Ini bener sih. Kalah wajar. Wajar. Makan. Tadi pagi-pagi belum makan di bakul tuh. Wah, mana lagi jagoannya? Mari. Nih, gua jagoannya. Buset, enggak gua beli. Lu kenapa? Lima Udah maju. Sudah mandi pagi digeli. Ah! Apaan? Gua tanggung lawan lu. Lu panggil bapak lu. Ini lu, muka lu, kakak-kakak lu suruh kemari. Oh, lu mau ngajakin berantem, bukan aku minjem duit. Jagoan susah. Bang, Gua masalah berarti gua bukan dari sombong apalagi takabur. Kenapa? 3 tahun di panas-panasan, hujan kehujanan. Waduh, ini ilmu. Oh di payung. Bang, treng, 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 tring, ting, ting, trung, trung, trung. Badan lu ke kentang, tangan lu ke cacing, muka lu ke lucu. Lain. Itu mandi yang kita. Bang, tang, tang, trang, ting, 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 trung, tung, tung. Gua kelapa disangka gua delima. Bang Derkate muka gua kayak lutung, tapi bapak gua Rhoma Irama. Oh, Rhoma Irama penyanyi dangdut, tukang ojek. Emang untuk hari-hari warung hitam, ya kita berantem. Oke, jadi. Bang Wendy jagoan hari-harinya warnanya hitam. Ya dong, yang lain mah coklat, paling kagak abu-abu. Ah, jangan sampai kalah biar Bang Wendy nggak masuk. Enggak, tangannya kebelet. Jangan-jangan yang berisik ada yang ngomong kali lagi nyuci. Wah, pakai gelek. Ini lagi nyuci, lagi nyuci. Bang, lanjutkan. Gantian. Jangan, lu kan udah dibayar, kan dipotong sama Bang Cuki. Waduh. Waduh. Oh, udah itu. Ini parah nih, megangnya nggak kencang. Bisa mentang. Wah, golok gue lu ambil. Nah, ini baru golok pun termak lu. Malu mah gue juga, Bro. Untung kalau nggak diangkat tadi. Oh, lu ngapa tuh dia? Udah, orang susah. Orang susah. Udah lagi jagoan yang ada lagi? Nah, nggak ada stok terakhir. Mana lagi jagoannya? Waduh. Suara kecil. Lo jagoan lo udah kalah, kecil Bang Wendy masuk. Waduh, lu pengen masuk di dalam? Jelas lu mau apa? Mendingan lu pulang dari sini. Waduh, sembarangan lu jauh-jauh dari blok B, gue disuruh pulang. Gua kasih pulang nih hari. Mau pulang. Wah, tetap. Waduh, lu bandel juga dibilangin. Gua kasih pulang ini hari. Kagak mau apa? Lu jadi goblok. Tetap. Baik, Bang, kalau lu pulang, pulang. Lu pulang, jangan kaki lu. Jadi nggak mau pulang. Lawan, lu takut sama gue? Mau lu mau pulang, Wendy. Mau pulang. Oh, lu Gimana lagi? Bangun diinjak, bangun diinjak. Oh, bukan mau kamu apa lagi takabur. Nih, saya dibuka perut saya 13 jahitan. Waduh, kena bacok. Khusus pun. Kenapa kan nggak begitu? Gua pesan gua semua di sini. Silaturahmi bukan cuma teman, tapi tiap hari dengan kesadaran. Ini, kita bakal menang bukan jadi ukuran, yang penting kita jadi tali persaudaraan. Tuh. Wah, Lu bohongin gue. Apaan? Lu bohongin gue. Jangan kata lu bini gue di rumah gue bohongin lo. Baru lu. Ini jangan dicontoh. Ini dibohongin. Allah. Woi. Orang yang kawin kita yang repot. Ini final bang, karena bajunya merah sama biru, ibarat bola, MU sama Chelsea. MU sama Chelsea yang biru mana bang? Nah, nih penyerang yang satu Doni, yang satu Madoni. Chelsea Madoni. Sayang aja bang gue. Bang Wendy doain Bang Wendy. Nih. Oh, hati lu. Hari neteng ngeliat pelurannya ganti gitu. Kenapa lu? Kalau saya mati, saya makan bawang semuanya. Parang pintu, pasti makan bawang. Ah, ukuran yang meter diri lu. Ayo pulang. Waduh, bang, waduh, lu rebutin lo. Masih penasaran gua sama lo. Bang Wendy deg-degan ya, jagoan gua dikerubutin. Oh, berarti jagoan lagi lagi. Lagi kirain jagoan. Jago bang. Ini tukang timur depan komplek. Ya, pantesan mungkin kagak beraturan gitu.